Чи маттуррисемпе пултаруллисем Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренсе тухакан чи лайӑх студентсене чысларӗҫ. Вӗсемпе Елена Дмитриева ҫывӑхрах паллашрӗ. Кӑҫал Чӑваш патшалӑх университетӗнчен 2800 ытла студент вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 120-шӗ чи лайӑххи ята тивӗҫнӗ. Вӑл йышра пиллӗк паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пынисем, спортра, наукӑпа тӗпчев ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунисем, тӗрлӗ конкурс-олимпиада ҫӗнтерӳҫисем. Ҫавӑн пекех чи лайӑххисен шутӗнче университет пурнӑҫне тӗрлӗ уявпа ӗҫ-пуҫа хастар хутшӑннисем. Сӑмах май, вӗренӳ учрежденийӗнче 2013-мӗш ҫултанпа чи пултаруллӑ та маттур студентсене палӑртасси ырӑ йӑлара. Кӑҫал пӗрремӗш хут вӗсен шучӗ ҫӗртен иртнӗ. Ман мӗн пӗчӗкрен тухтӑр пулас килетчӗ, мӗншӗн тесен эпӗ ҫынсене пулӑшма юрататӑп. Ҫак вуза эпӗ суйласа илтӗм, ман кунта аппа вӗреннӗ. Хамӑн пурнӑҫа эпӗ ҫак профессипе ҫыхӑнтарасшӑн. Халӗ шырама пуҫланӑ-и, шутлатӑр-и? Шутламан. Ординатурӑра вӗренес килет. Елчӗк хӗрӗ Юлия Адюкова филологи факультетӗнче пӗлӳ илнӗ. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑк университетра вӗреннӗ тапхӑрта тӗрлӗ форумпа конференцисене хутшӑннӑ, Китай ҫӗршывӗнче те пулса курнӑ. Ман шутпа, филолог вӑл чӑнах та пур ҫӗрте те ӗлкӗрекен ҫын. Филологсен ҫирӗм пӗрремӗш ӗмӗрте питӗ ӑслӑ пулмалла, мӗншӗн тесен ҫирӗм пӗрремӗш ӗмӗрте ҫӗнӗ технологисем пирӗн хӑвӑрт аталанаҫҫӗ. Филологсен вара ҫавсене алла илсе пымалла. Ытларах хамӑрӑн Чӑваш ҫӗршывӗнче, Чӑваш Республикинче пурӑнакан тата пурӑннӑ ҫыравҫӑсене тӗпчеме кӑмӑллатӑп, вӗсен хайлавӗсене. Юлашки самантра диплом ҫырнӑ тапхӑрта та эпӗ, сӑмахран, Елена Нарбин тин ҫеҫ тухнӑ ҫӗнӗ кӗнекине тишкертӗм. Ман шутпа, ҫакӑн пек тӗпчевсем вӗсем питӗ хавхалантараҫҫӗ тата ытларах та ытларах ӗҫлес килет ҫак енӗпе. Аслӑ шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухакан каччӑсемпе хӗрсене хавхалантарма ашшӗ-амӑшӗ те ҫитнӗ. Вӗсемшӗн те ҫак тапхӑр хумхануллӑ та савӑнӑҫлӑ. Эпӗ пӗчӗккӗ пулнӑ чухне иртсе каятӑпчӗ ҫак университет юнашар. Йышлатӑпчӗ. Вот ҫитӗнсе ҫитетӗп те, эпӗ ҫакӑнта вӗренетӗп. Вот пилӗк ҫул иртрӗ, эпӗ уже вӗренсе пӗтертӗм. Лучший выпускник. Пурнӑҫланчӗ, диплом илчӗ алла. Сирӗншӗн паянхи самант мӗнлерех? Хавхалантару, конечно, савӑнатпӑр. Чӗре питӗ хытӑ тапать. Урасем чӗтреҫҫӗ, алӑра диплом. Малалла. Малалла, малла, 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 малла. Студентсене Андрей Александров ректор палӑртнӑ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртнӗ, лайӑх специалист пулма сунчӗ. Ҫулсерен университетран вӗренсе тухакансем профессире пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ, республикӑри тата унӑн тулашӗнчи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен компанисене вырнаҫаҫҫӗ терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.